imbabazi, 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 imbabazi Mana turasaba imbabazi, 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 imbabazi Mana turasaba imbabazi, ababyeyi bacu imbabazi, abavandimwe imbabazi, imbabazi, imbabazi Mana turasaba imbabazi, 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 imbabazi Mana turasaba imbabazi, abana bacu imbabazi, abafasha bacu imbabazi, imbabazi, imbabazi Mana turasaba imbabazi, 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 imbabazi Mana turasaba imbabazi, guca imanza imbabazi, kutanyurwa imbabazi, umwete muke imbabazi Mana turasaba imbabazi, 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 imbabazi Mana turasaba imbabazi, abavandimwe bacu imbabazi, abaturanyi imbabazi, ubunebwe imbabazi Mana turasaba imbabazi, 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 imbabazi Mana turasaba imbabazi, kudasenga imbabazi, kutumvira imbabazi, umeze muke imbabazi Mana turasaba imbabazi, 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 imbabazi Mana turasaba imbabazi, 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 imbabazi Mana turasaba imbabazi. Kristo Yezu akuzwe. Ni Marie Clarisse Mukandengo. Uyu munsi somye rino somo ryo muri Hoseya kuko numva nanjye riransinze. Kristo Yezu akuzwe. Muri Hoseya umutwe wa 4 umurongo wa 11 kugera ku wa 14 twabonye yuko havuga irari ry'uburaya riyobya Isirayeli. Kristo Yezu akuzwe. Uyu munsi wa none ni koko Isirayeli n'umuryango wanjye, uyu munsi Isirayeli ni umuryango wawe, uyu munsi Isirayeli ni umuryango wa buri wese. Yo mwami, reka mbabwire, ndarebye koko ndeba uruhererekane rw'ibigenda bitubaho, mbona yuko bishobora kuba biva bifite inkomoko yabyo. Papa ashobora kuba yarabayeho mu buzima bw'ubusambanyi, mama ashobora kuba yarabayeho mu buzima bw'ubusambanyi, ibyo ugasanga nibyo bigenda bidukurura bidukurura bidukurura, ejo ukumva ngo umuvandimwe wawe yagiye mu busambanyi, ejo ukumva ngo umugabo wawe yagiye mu busambanyi, ejo ukumva ngo umugore wawe yagiye mu busambanyi. Kristo Yezu akuzwe. Mureke tugerageze twihanire kandi kureka uko tugiye kuryama dusaba Imana imbabazi z'ibyo twiriwemo. Erega ni kenshi buriya shitani ihora idukurura, ni kenshi tubuze amahoro n'umutekano, ikatwereka buryo ki iyo nzira ari nziza, cyangwa ikatwereka yuko ino nzira yindi ari nziza y'ubusinzi. Batubwiye irari ry'uburaya, ariko hepfo hari aho batubwiye ubusambanyi n'ubusinzi, ngo irari ry'uburaya n'ubusinzi bibatesha umutwe. Ibaza umuntu wataye umutwe kuri bene ako kageni. Iyi minsi ya none turi kumva abantu benshi biyahuye ngo abavandimwe babo ngo abagore babo babaciye inyuma. Turi kumva ino minsi ya none abagore biyahuye ngo abagabo babaciye inyuma. Kristo Yezu akuzwe. Ari uwiyahuye, ari n'uwaciye uwundi inyuma, ni ibi byose bigenda bidukurikirana.
ni ukuvuga ngo uwo yiyahuye kubw'uko yananiwe kwakira, kubw'uko ya myuka mibi wa wundi yamuzaniye. Narabibabwiye, iyo ugiye mu busambanyi, iyo ushatse umugore cyangwa ugashaka umugabo, buri muntu wese aba azanye abantu bo mu muryango wiwe, akabahuza n'uwo babana. Ejo noneho iyo ugize gutyo ukamuca inyuma ukajya mu wundi muryango ugasambana n'uwaho, urazana ya myuka mibi yo muri uwo muryango wundi. Urumva iyo myuka mibi uwo nguwo wiyahuye ntabwo ishobora kumutera akanyamuneza kandi abaye atari maso ngo yakire Yezu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwe, abaye atari maso ngo asenge yirukane iyo myuka mibi, niho ashiduka nawe yaguye mu cyaha cyo kwiyambura ubuzima. Kwiyahura ni ukwiyambura ubuzima, ni icyaha kibi cyane kwiyaka umubiri Imana yaguhaye. Kristo Yezu akuzwe. Ubwo ni wa wundi uba utariyakira. Ubwo igihe cyose buriya wakiriye Yezu nk'umwami n'umukiza, ukagerageza kwihana mu buzima bwawe, uko ugiye kuryama ukibuka twa tundi twose wanyuzemo, warangiza ugasaba Imana imbabazi. Kristo Yezu akuzwe. Twige gusaba Imana imbabazi, twige kuba imbere y'Imana, twige kuyereka twa dusigisigi twose twatunaniye. Dore tugiye kugera mu kwezi kwa rozari. Ukwezi kwa 10 ni ukwezi kwa rozari. Mureke dutakambira Imana, nibitunanira dutabaze Roho Mutagatifu, ubundi tubwire Bikira Mariya adufashe, adusabire aho twebwe twananiwe. Kristo Yezu akuzwe. Tugerageze rero kwegera Imana uko bikwiriye, tugerageze gusenga, tugerageze kwihanira kureka, kugira ngo urwo ruhererekane rw'iyo myuka mibi yaranze ba sogokuru na ba sogokuruza, yaranze ba data na ba mama, itazadukurikirana natwe ikongera igakurikirana abana bacu. Kristo Yezu akuzwe. Tugerageze kuyamagana mu buzima bwacu bwa buri munsi, nk'uko Hozeya ari kubitubwira. Hozeya umutwe wa 4 umurongo wa 11 kugera ku wa 14. Tugerageze tubyirinde kugira ngo urwo ruhererekane rutazaturangwaho. Igihe ubona bikuyobeye, hirya no hino byacitse, hirya no hino bakuvuze, hirya no hino byagize gute, ubanza utuze uceceke. Guceceka niyo mpano nziza ya mbere yo guhangana na Sekibi. Uceceke. Aho bibaye ngombwa kurwana, urwanishe Bibiliya, urwanishe isengesho, shitani izagenda nta kabuza. Erega Mana, ni kenshi buriya buri munsi duhangana n'ibitotezo bya shitani, ariko Imana ikaba ihari. Niyo mpamvu rero dukwiye gusenga, tuza kwihana na twa dusigisigi twose, kugira ngo Roho Mutagatifu atahe mu mitima yacu. Umuntu urimo Roho Mutagatifu rero ntashobora kwiyahura, ntashobora n'abo badayimoni bose, yaba b'ubusambanyi. Umugabo wawe nabakuzanira cyangwa umugore wawe ugasenga, bishobora kwataka umuryango we cyangwa bikataka umuryango w'aho avuye, ariko weho ntabwo bizagushobora. Kristo Yezu akuzwe. Tube maso rero, dusenge, tube imbere y'Imana, izaduha byose ku buntu. Dusabirane rero kugira ngo tuzaronke ubwami bw'ijuru. Mana yanjye, ubu ngiye kuryama, ndakwizigiye ngo undinde muri iri joro, noye kukugirira icyaha. Mariya mubikira mutagatifu, nawe marayika murinzi wanjye, n'abazina mutagatifu, mundinde muri iri joro, n'igihe nzapfira nzapfe nizeye. Amina. Mari utasamwe inenge y'icyaha, urajya udusabira twese abaguhungiyeho. Bazina bacu batagatifu, mudusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Dusabirane.